Este año el Señor me dio el privilegio de poder estar quizás un poco más cerca de los jóvenes y hoy con ustedes, así que me siento la verdad como muy honrado de la invitación de ayer y de hoy poder compartir esto con ustedes. Y quiero que tengamos, antes de arrancar, un momento de oración muy chiquito para poder entregarle este tiempo al Señor. Papá, yo te quiero dar gracias porque las cosas no son porque son, sino que las cosas son porque nacen de tu corazón, de tu amor, porque no estamos acá esta mañana porque sí. No estamos acá esta mañana porque nos despertamos antes de las 10, sino que estamos porque en nuestro corazón nació y se nos prendió la alarma de que vos nos buscabas. Y estamos acá y pienso en esa reunión que vine yo hace muchos años al lado de Aldo, cuando por fe se compró este lugar. Y venir hoy acá es una alegría porque, Señor, es verte a vos acá. Porque un sueño que nace en tu corazón necesita de las manos de personas que lo lleven a cabo. Y gracias por las personas que han llevado a cabo este sueño de hoy poder estar acá. Porque no es gratis. Porque no es gratis para el esfuerzo, ni tampoco es gratis para la bendición. Y cuando uno pone aquello que tiene en tus manos, vos multiplicás. Y eso es lo que yo te pido que vos hagas en esta mañana, Señor. Que vos tomes mi vida, que tomes la vida de cada uno de nosotros y que multipliques eso, Señor. Multipliques aquello que cada uno de nosotros tenemos. Para que podamos llegar a otros, para que podamos hacer las cosas con excelencia y por sobre todas las cosas para que podamos amarte de la misma manera que vos nos amás, que es con todo el corazón. Papá, gracias por este tiempo. En el nombre de Jesús. A mí a los mensajes siempre me gusta ponerle títulos que digan algo más. Digamos, hoy vendría a ser el culto de Navidad y no quería dar el típico mensaje de Navidad y armar un pesebre y traer un camello y hablar de los Reyes Magos y todas esas cosas que vamos a hacer en otro momento, sino el título de hoy es ¿cómo hablar de la Navidad? Casi sin hablar de la Navidad. Ahora se preparan, ¿para qué venir mayo? Es el último. Pero vamos a entender, les quiero mostrar algo que el Señor puso en mi corazón, que es que la Navidad no es solamente aquello que nosotros creemos que es la Navidad. Y los invito a que puedan estar acá un ratito, ¿no? Que no estén pensando en el almuerzo, no estén pensando en la tarde, que yo estoy hablando mucho, qué cosa que voy a hacer, eso es importante. Pero que podamos estar concentrados acá un ratito. Les quiero arrancar con una historia que no tiene nada que ver, quizás, o parece que no tiene nada que ver, pero que al final lo vamos a dar cuenta. Y la historia es un poco triste y cuenta de un soldado en la guerra que le dice al teniente, tengo que ir a buscar a un compañero que sé que está en la línea de batalla y lo tengo que ir a buscar porque mi compañero desde que entramos. Y el tipo dice, no, soldado, usted no se mueva de acá, porque si él está en la línea de batalla, probablemente ya esté muerto y yo no, ya perdí un soldado, no quiero perder dos. El tipo testarudo agarra y se va y vuelve a las horas mal herido con el compañero en el hombro. Y el teniente lo ve y le dice, pero no le dije que usted lo iba a encontrar muerto y que a mí me iba a costar estos dos soldados en vez de uno. Y el tipo agarra y le dice, ¿sabe? Cuando él me vio, él me dijo, yo sabía que vos ibas a venir a buscarme. Y quizás, si yo quiero relacionar esto con la Navidad, parece que no tiene nada que ver. Pero los invito a que abran sus Biblias. Vamos al pasaje de Isaías. Isaías 60, del 1 al 3, dice, levántate, resplandece, porque ha llegado tu luz, y la gloria del Señor ha amanecido sobre ti. Porque tinieblas cubrirán la tierra, y densa oscuridad los pueblos, pero sobre ti amanecerá el Señor, y sobre ti aparecerá su gloria. Y acudirán las naciones a tu luz, y los reyes al resplandor de tu amanecer. Y si yo les explico que esto tiene que ver con la Navidad, ustedes dicen que tiene que ver Isaías con la Navidad. Pero cuando uno lee la Biblia, o cuando uno empieza a estudiar la Biblia, se empieza a dar cuenta que hay conceptos que son generales. Que hay conceptos que decir, pero ahora, esto que me está diciendo Dios acá, por más que históricamente no tenga que ver con lo otro, me está diciendo algo sobre esto. Y eso es lo que quiero que descubramos esta semana. ¿En qué otros lugares, en qué otras cosas de nuestra vida está la Navidad sin un arbolito? Sin el Jesús en el pesebre de abajo del árbol. Y como un soldado cansado de la batalla, como
como al despertarse luego de una noche triste, como frente al dolor, como buscando a alguien en un mar de tristezas, el Señor agarra a Isaías y le dice: che, despertate, levantate. Y ese levantate, una palabra muy clave en el idioma en el cual está escrito, significa tres cosas: salí, despertate y levantate. Es onda, ya está, es ponete en acción. Eso es lo que está diciendo. Sino, este tiempo en el cual vos, por algo de tu vida, estabas tirado en el piso, acostado, sentado, esperando algo, ya se acabó. Salí, levantate, despertate. Lo segundo que dice, resplandece, dice el versículo, porque ha llegado tu luz. ¿Y qué luz es la que llegó? Cristo. Ajá. Pero acá estamos en Isaías, estamos como muchísimos años antes de Cristo. ¿Qué luz? ¿De qué luz le está hablando Dios a Isaías? La luz del Evangelio, la luz de la verdad que viene del Padre. Exactamente. Hay una verdad. Una de las características de Dios es que Dios es verdad. Además, no que Dios es de verdad, también Dios es de verdad. Pero Dios es verdad, es aquello puro. A ver, la definición de verdad es aquello que es original. Esta computadora es de verdad, esta computadora de este modelo. Pero no sería una computadora de verdad porque hay 200 computadoras de verdad diferentes, porque hay 200 computadoras de modelos diferentes. Dios es lo único que es puramente puro, puramente original. Entonces, eso es lo que es verdad. Por eso, claro, es el único absoluto que existe, es Dios. Entonces, dentro de ese entendimiento del absoluto, está esa verdad, y esa es la luz del entendimiento que le está diciendo Dios a Isaías. Le está diciendo: pará, resplandece, levántate, brillá, porque a partir de ahora vas a tener el entendimiento para comprender cuál es la verdad. Pero pará, esto sigue cerrando con el tema de la Navidad. Dice: ha llegado tu hora de brillar, tu hora de recibir una luz nueva, un renuevo brillante. Brillá, ilumina con tu vida la vida de los que aún siguen sentados en el polvo a la espera de alguien, a la espera de algo, a la espera de una esperanza. Porque, dice, y sigue diciendo el versículo, la gloria de Dios hoy ha amanecido sobre ti. ¿Qué es la gloria de Dios? ¿Quién puede definir qué es la gloria de Dios? La presencia de Dios que es inconfundible, que cambia la vida de Isaías, y le da el poder y la capacidad de mostrar al mundo que está en tinieblas a su alrededor la verdadera luz. Exactamente. Como súper bien dijo Rubén, la gloria de Dios es la expresión real de la presencia real de Dios. Esa presencia que es inconfundible. Que vos decís: no, bueno, puede ser otra cosa. No. Digamos, si Rubén se despertara mañana a la mañana y tuviera otra mujer al lado de su cama, primero después moriría, pero antes de morir al lado de su mujer, se daría cuenta que eso, que también es una mujer, es otra cosa. A veces no les pasa que tienen como un montón de ideas, un montón de pensamientos o de respuestas a cosas, hasta que cae una que vos decís: uy, esta es la respuesta. ¿Qué es lo que le hace diferente a toda la máquina que tuvimos antes en la cabeza? La presencia de Dios. Nosotros tenemos a Dios a veces demasiado cerca y no nos damos cuenta. O a veces está tan habitualmente cerca que no nos damos cuenta. Y nosotros dejamos y seguimos divagando y seguimos esperando respuestas de otro lado, cuando en verdad le estoy diciendo: pero pará, esto es lo que te estoy diciendo. Acá lo que le dice a Isaías es: mi presencia a partir de ahora va a estar al lado tuyo. Mi gloria hoy ha amanecido sobre ti, dice poéticamente. A partir de ahora yo te voy a estar acompañando, y voy a estar acompañando al pueblo todos los días. Y por más que estamos hablando del Antiguo Testamento, no estamos hablando de la gloria del arca de pacto, ese lugar donde estaba la presencia de Dios y que el pueblo transportaba. No. No está hablando de esa presencia de Dios. Está hablando de la presencia, rompiendo el esquema de la cronología, de la misma presencia de Jesús. La gloria de Jesús parado al lado tuyo. Eso es lo que amanece en tu vida, eso es lo que amanece en la vida de Isaías y lo que dice el Señor. Y ahí empiezan a ver los resultados, que es lo que le empieza a tirar Dios nuevamente. Dice: y acudirán las naciones a tu luz.
¿Y qué pasa cuando una persona es brillante? Sobresale de los demás. Ahora, atención. ¿Y qué pasa cuando alguien sobresale de los demás? Y van en lo suyo. Como que se van enfocando en eso. Ajá. Trae. Lo exaltan, lo tienen en cuenta. No pasa más desapercibido. Y acumular las naciones. Esto que hoy tenés es único. Y muchos quieren tenerlo, muchos dejarían todo si supieran su valor, que es el valor de la presencia de Dios. Brillar y que tu amanecer en Cristo hoy sea radiante, que la pureza de tu corazón sea el mejor farol que tu vida pueda tener. Así muchos que hoy no la tienen se puedan dar cuenta. Pero esto, y volvemos al principio, en el cual Dios le dice, che, levántate. Porque si esa persona, si Isaías no entendía que la primera acción era levantarse, después no podía resplandecer y después los demás no lo podían ver. Y sigue diciendo el versículo, y los reyes vendrán, dice, al resplandor de tu amanecer. Y esto es poéticamente hermoso, y en el idioma original habla de un nacimiento. Cuando dice, y los reyes al resplandor de tu amanecer, es que en el momento que vos empieces a brillar, va a haber un montón de tipos importantes que se van a dar cuenta que vos sos diferente. Pero no solo eso, sino que van a querer tener eso. Porque no está hablando de gente común, acá está hablando de los reyes. Y los reyes en la antigüedad no eran tipos que se movían porque sí, no eran tipos que iban a visitar a alguien porque sí. Pero la realidad es que cuando uno empieza a amanecer en esa verdadera gloria, eso empieza a traer de una manera muy diferente. Y aquellos que empiezan a tener una sensibilidad espiritual se empiezan a pegar más, porque dicen, acá hay algo que está pasando. Y eso a ustedes les pasa en la iglesia. Alguien viene nuevo y a los pocos meses me dice, tipo, que no para. ¿Qué le pasó a este tipo? ¿Qué le pasó a este tipo? Este tipo antes estaba, hace 20 días fumaba Paco y hoy está predicando. ¿Qué pasa? O antes un empleaducho y ahora digamos un tipo que está en la iglesia, está laburando un montón, antes el único sueño de su vida era llegar a fin de mes y hoy está acá, digamos, y no sé, tiene un montón de sueños, un montón de planes. Ese es el amanecer del cual habla Dios. Y déjenme hablarles de la Navidad sin hablarles de la Navidad. Entonces la gran pregunta, para empezar a unir, es que ¿cuál es la vida que querés tener? ¿No? Porque a veces decimos, bueno, la Navidad es lindo, es un momento de reflexión, un momento para pasar en familia, un momento donde nosotros nos damos cuenta de lo bueno que hicimos en el año y lo malo, es un momento de festejo para comer mucho y para tomar mucho y para darnos cuenta que Jesús sigue vivo o que es un premio más de Él. Pero de todo eso, o digamos, todo eso no es la Navidad. Entonces yo me pongo a pensar, y esta semana pensaba mucho, ¿qué es la Navidad? ¿O cuándo es Navidad? ¿No? Digamos, festejamos el cumpleaños de Jesús, aunque lindo, sí, bueno, está buenísimo. Eso no es Navidad. Y entonces pensaba, ¿qué vida es la que quiero tener? ¿Qué vida es la que queremos tener? ¿La de la espera eterna de que pase algo bueno? ¿La de la postergación de los problemas porque no los quiero solucionar? ¿La de extender eternamente una vida que yo ya sé que es un fracaso, pero como no quiero intentar hacer algo nuevo, voy a seguir pagando eternamente la consecuencia de eso? Esa es la vida que queremos tener. Entonces empiezo a pensar en Jesús y empiezo a meterme un poco más en el tema de la Navidad. Y empiezo a entender que la vida tiene un sentido en otro lado. En esto que Isaías, que Dios le decía a Isaías, que es empezar a ponerte en acción, empezar a moverte. ¿Por qué? ¿Qué pasó con Jesús? Uno generalmente cuando empieza a entender lo que Jesús hizo, y entender es una palabra muy grande para ser honesto, pero uno empieza a ver de alguna manera, digamos, qué es lo que Jesús hizo por mí, al primer lugar que va es a la cruz. Y entiende, o piensa que el milagro más grande de Jesús es haber muerto en la cruz. Y dice, no, ¿cómo Dios se va a crucificar voluntariamente por salvarme a mí? Qué cosa de loco. Pero también pensar en que eso es el milagro más grande que hizo Jesús, permítanme decirles, porque para algunos parece una herejía, es una mentira. Y les voy a explicar por qué. ¿Por qué?
Jesús, siendo todo, absolutamente todo en el cielo, un día tomó la decisión de ser un bebé. Y vos mirás a un bebé y decís, pará, ¿cómo Dios Todopoderoso se va a meter en un cuerpo tan frágil, sin capacidad de decidir, a la deriva de una madre adolescente como era María? Digamos, ante la probabilidad de que te pasen un montón de cosas, porque digamos, si hoy la mortalidad infantil es muy alta, digamos, él era un bebé común en última instancia. Entonces pienso, pará, el milagro de Jesús empezó en otro momento. Y ahí es donde empiezo a entender cuál es el verdadero sentido de la Navidad. No es el verdadero sentido solamente de un bebé que nace, sino es un Dios que deja todo por convertirse en algo que en primera instancia no tiene capacidad de decidir. ¿Cómo? Y sí, digamos, un bebé de todos los animales, de todo el reino animal, el que nace más inmaduro de todos es el hombre. El hombre nace y si no lo cuida nadie, se muere. Si no tiene una madre cual le da amor, le da sustento, le da teta, todo, digamos, se muere. Entonces empiezo a pensar, ¿cuál es el milagro más grande acá? Y empiezo a darme cuenta que el milagro gigante de Jesús no solamente está en la cruz, está también en su nacimiento, en haber venido al mundo. ¿Qué hace Dios acá? ¿Qué hace Dios en este lugar? Dios viene a nacer en este lugar cuando toda la historia del hombre hasta ese momento lo había dejado de lado. Digamos, donde no lo habían recibido, donde lo habían tratado mal, donde todo el mundo se había olvidado de Dios, y dicen, no, mi plan es para que ellos puedan tener una vida diferente, una vida con sentido, es que yo vaya. Y no es que yo vaya, y Dios podría haber venido tranquilamente como cualquier otro ser, y decir, bueno, muchachos, esto es así, y empezar a dar órdenes de cómo era, pero no. Él se hizo un bebé. ¿Quiénes tuvieron un bebé de un día en la mano? Yo pensaba yo. ¿Qué te metí en la mano? Para convertirse en eso. ¿Cuánto tenés que dejar en el cielo para meterte de adentro? Un bebé con una mente, con un cerebro chiquitito, donde no estaba conectado, un bebé que podía ver a 5 centímetros como cualquier bebé. Y decía, este tipo es el que va a morir ahí por mí. Entonces empiezo a pensar, ¿cuál es el verdadero milagro? Y me empiezo a dar cuenta de otra cosa, que no tiene que ver con lo que siempre creemos que es la Navidad, sino que empiezo a darme cuenta de que la vida de Jesús es una vida de milagro. Y que nosotros podemos festejar la Navidad entendiendo desde que Dios se hizo un bebé y que Dios se hizo el Salvador de mi vida muriendo en la cruz. Entonces empiezo a entender de que hay una motivación. Y uno más estudia esto, más te empiezas a dar cuenta que la real motivación de todo eso es el amor. ¿Cuántos de ustedes hoy dejarían su vida 100% a la deriva de una persona? Nadie. Imagínense siendo Dios. La realidad es que María, más allá de su llamado, más allá de todo, era una adolescente. María tendría alrededor de 15 años cuando lo puso Jesús. Una adolescente judía hace 1000 años tenía en su mano al ser más preciado del universo. Nos dice, ¿cómo Dios va a pensar en eso? ¿Y saben por qué piensa en eso? Porque Dios cuando ama no tiene límites. Y ese es el verdadero sentido de la Navidad. Que Dios, de la misma manera que se hace un bebé inútil, como todo bebé, para decirlo de una manera, ese que un día te dice, che, pará, yo quiero que tu vida tenga sentido. Y es más entendible cuando uno empieza a transitar el camino de ver las cosas que hizo Jesús, que es mucho más fácil morir como murió Jesús si uno vive como vivió Jesús. Entonces no es tan loco entender que un Dios pueda morir en la cruz por personas que no lo merecíamos, si ya lo primero que hizo fue aparecer en el mundo como la peor cosa.
no solo se rebajó de serlo todo a ser casi nada, sino que inclusive el lugar desapareció. Terminó naciendo en un establo, lejos de su lugar de origen. ¿Se entiende? ¿Para qué todo esto? Y pensaba en la Navidad. Y la realidad es que linealmente, hasta cronológicamente, no hay Navidad, o digamos, no hay cruz en Navidad. Parece que es una tontería lo que estoy diciendo, pero si Jesús no hubiese nacido, no hubiese podido morir en la cruz. Entonces a veces no nos damos cuenta que esto parece un festejo, simplemente la Navidad, cuando en verdad lo que estamos haciendo es presenciar el milagro más grande del mundo. Porque el milagro, como dije antes, el milagro más grande del mundo no es que Jesús haya muerto en la cruz, es que Jesús haya venido acá. Jesús haya venido acá, que haya pateado la calle, que no haya tenido, como dice el versículo, no haya tenido donde apoyar su cabeza. Digamos, que Dios siendo todo se haga nada para que diga, chica, yo en verdad voy a venir acá, la voy a sufrir, pero te voy a dar a vos un regalo que no hay más tu poder que no sé yo. Ese es el motivo que nos mueve acá, ese es el motivo por el cual nos hace tener una vida diferente. No hubo una vida de milagros sin haberse entregado en las manos de quien te cuide, de quien me enseñe, de quien me hable. Jesús no hubiese sido nada sin María. Y no nos vamos a ser católicos ahora, pero la realidad es que Jesús tuvo una madre, lo amó, lo cuidó y lo protegió, fue María. Su madre humana, María, y le dio todo lo que la madre le tenía que dar. Me empiezo a hilar un poco más finito en la Navidad. Me empiezo a ir de esta Navidad y de este Jesús al pasaje de Isaías, en el cual empiezo a entender que para una vida de milagros necesito ponerme en las manos de quien me cuide, de quien me enseñe y de quien me ame. Y la verdad es que si vos crees que a tu vida te faltan un montón de cosas, es que quizás te falta eso. Alguien que te cuide, alguien que te enseñe y alguien que te ame. ¿Es el sentido de tu bebé? Ahora, no vamos a hablar de la familia. Hablemos espiritualmente. Vos tenés quien te cuida, quien te enseña y quien te ama. ¿Vos te dejás enseñar, cuidar y amar? Y la verdad que no. La verdad es que somos muy caprichosos. Yo no tengo muchísimos años de iglesia, pero en mi transitar en la iglesia y con mi propia experiencia me he dado cuenta que la mayor cantidad de veces que me dieron un consejo fue un consejo. Dije, mira, es inteligente, eso. Y he tenido grandes maestros de la Biblia y he tenido grandes maestros de la vida cristiana. Pero la verdad muchas veces no me dejé cuidar, no me dejé enseñar, no me dejé amar. Y mucha de la gente que viene a la iglesia, o que mucha gente que viene y se va de la iglesia, a veces la iglesia comete errores. Muchas veces. Pero muchas veces también la gente se queja, pero no tiene en su corazón dejarse amar, dejarse enseñar, dejarse cuidar. Y es fundamental porque nosotros no somos una institución, nosotros somos una familia. Entonces, los invito a que empiecen a pensar en esta Navidad de la que habla Isaías, porque en verdad, vuelvo al principio de todo esto. ¿Saben? Ayer pensaba que este es un pasaje que Dios le podría haber leído a Jesús en el corazón siendo un bebé. ¿Por qué no? Dice, levantate, resplandece, porque ha llegado tu luz. Finalmente estás en el lugar donde tenías que era la tierra. Y la gloria del Señor ha amanecido sobre ti, porque yo te voy a acompañar, dice Jesús. Le dice Dios a Jesús. Porque las tinieblas cubrirán la tierra, y de eso no cabe ninguna duda. Dice, porque las tinieblas cubrirán la tierra y densa oscuridad los pueblos. No saben lo que era la persecución espiritual que había en la época de Jesús, más allá de lo que es hoy. Pero sobre ti amaneceré yo. Yo voy a estar con vos. Y sobre vos va a estar mi presencia todo el tiempo. Y las naciones te irán a ver. Y los reyes se van a dar cuenta que vos sos un tipo diferente. Ahora, sí era buenísimo para la Navidad de Jesús. Era Jesús recién nacido. ¿Y vos? ¿Qué pasa si yo
Si hoy el Señor te murmura la vida y dice, levántate, resplandece, porque ya llegó tu luz. Y la gloria del Señor ya amaneció sobre vos. Porque las tinieblas van a cubrir la tierra y mucho de la parte de tu vida y mucho de tu entorno. Pero yo estoy con vos. Y mi presencia está con vos todo el tiempo. Y cuando cumplas tu cometido, cuando seas como tengas que ser, eso va a marcar la diferencia en la vida de un montón de gente. Y un montón de gente que no te conoce va a saber quién sos. Por el solo hecho de brillar como traje de brillo. Pero ¿cómo empieza todo? Levantate. Nacé. Digamos, el primer acto milagroso de Jesús es haber nacido de una mujer común y corriente. Y esto de querer hablar de la Navidad sin hablar de la Navidad es buenísimo, porque en verdad nos damos cuenta que Dios tiene un gran propósito y que su propósito no empieza con Jesús, sino que su propósito empezó el primer día de la creación y su propósito va a terminar, como decir una tontería, en el final de la eternidad, porque la eternidad básicamente sabemos que no tiene final, pero digamos, esa gloria maravillosa de Dios nos va a acompañar todo el tiempo. Y Dios tiene un propósito para nuestra vida desde aquel momento hasta toda la eternidad. ¿Y saben cuándo es ese levantarte? Que se está hablando en presente. Ese levantarte es hoy. Aquello que tenés en la mente y que lo venís postergando es hoy la realidad. Esa decisión que tenés que tomar y que sabés que tenés que tomar es hoy el día que la tenés que tomar. Porque hoy puede ser tu Navidad. El día en el cual te dejes enseñar, te dejes cuidar y te dejes amar por alguien y por Dios. Ahora, a veces, ayer hablamos con los jóvenes de 1 Corintios, en el cual nos dice: la fe, la esperanza y el amor permanecerán por siempre, pero sobre todas ellas permanecerá el amor. Y llegamos a la conclusión de que el amor perdura siempre, va a perdurar por siempre, porque Dios es amor. Y porque cada una de sus células es amor. Y porque la esperanza y la fe se van a terminar en el momento que estemos en la presencia de Dios. Pero cuando yo estoy frente a Dios, ¿cuánto de todo ese amor que Él me dio, yo multipliqué? Cuando yo empecé a orar, decían, el Señor había puesto esto, ¿no? Que el Señor tiene sueños en su corazón, pero los sueños de Dios no se cumplen si las personas no las ponen en sus manos. Si yo no me hago cargo de lo que Dios quiere para mi vida y de los sueños que yo tengo que cumplir, esos sueños no se cumplen. Porque dice, cada uno de nosotros fuimos creados para que todas aquellas obras que Él ya previó de antemano en el momento que me creó a mí, yo las hiciera. Si yo no las hago, no las va a hacer a nadie. ¿Me decís que es inconclusa la creación de Dios? No. Pero yo me pierdo de decir, yo me pierdo de multiplicar ese amor. Que nosotros estemos acá, como hablaba al principio, es que algunas personas multiplicaron ese amor. Que ustedes estén acá, es porque alguien multiplicó ese amor. Alguien como mínimo les predicó, alguien como mínimo le dijo, che, mira, esto es así, nos acompañó, y están acá. Entonces, ¿en qué tenés que nacer de nuevo? ¿En qué tenemos que renacer? ¿En qué necesitamos renovar? ¿En qué cosas tenemos que ponernos en acción para decir, che, Dios? Porque ¿cómo le puedo decir, che, Dios? Hace poco chicos, todos tenemos la capacidad de tener un renuevo todo el tiempo. No importa tu edad. No importa si tienes 7 años o tenés 90 años. No importa cuántas veces fracasaste. No importa si nunca lo intentaste. La vida espiritual, la vida que nos regala Dios, tiene esa cosa maravillosa de que todos los días es tener la puerta del cielo. Y que a cada minuto yo le puedo decir, che, Dios, me equivoqué. Y Dios te dice, yo te perdono.
anda por donde tenés que andar. Y otra de las definiciones, con esto termino, en la primera palabra que dice este versículo, que dice levantate, es vení acá. Siempre hay, esto es como para estudiarlo en la Biblia profundamente cuando uno habla del amor y del llamado de Dios. Siempre cuando Dios te llama al amor, o cuando siempre Dios te promete algo, es esto lo puedes hacer acá. Esto no lo puedes hacer en otro lado. Porque si la gloria de Dios va a estar al lado tuyo, la presencia de Dios va a estar al lado tuyo, pero ninguna de las promesas se cumple si uno está con Dios. Pareciera hasta decir, bueno, sí, que verdad, está diciendo una tontería, pero eso no nos damos cuenta. Entonces quizás Dios hoy te está diciendo, che, volví a casa, vení acá, levántate, dale. Porque tu vida puede ser diferente. Porque yo estoy convencido, dice Dios, de que tu vida puede ser diferente. Porque yo creé una vida diferente para vos. No creé una vida de sufrimiento para vos. Así que los invito a que hoy puedan tener su propia realidad. Y vuelvo a las tres características que hablaba. De que se dejen enseñar, de que se dejen cuidar, de que se dejen amar. Y aquellos que puedan, no dejen de enseñar, no dejen de cuidar y no dejen de amar a los demás. Porque como dije antes, esto no es una institución, esto es una familia. En la cual si mi hermano necesita de mí, yo no puedo poner una excusa. En el amor no hay excusas, lo dijimos antes. Jesús mismo dijo, che, bueno, me hago bebé. Tengo un ser que no decido por mí hasta los 3 años. No puedo ni caminar ni mover, ni voy a depender de un adolescente. Y que en la otra punta de su vida estaba clavado a una cruz injustamente, diciendo, bueno, si ya nací con mi bebé, si ya hice toda esta vida de sacrificio, y todo eso milagro por la gente, ¿cómo me voy a morir así? Entonces, empezar a darte cuenta que no hay vida que no pueda girar, no hay vida real que no pueda girar alrededor del amor. Y la Navidad, en verdad, es una demostración de amor. Así que los invito, como decía recién, a que no posterguen más su propia Navidad. A que mañana, cuando van a las 12 a levantar la copa y festejar un nuevo cumpleaños de Jesús, como dicen los nenes, también dense el privilegio de nacer ustedes algo nuevo. A decir, yo tomo el compromiso de esto no hacerlo más. A tomar el compromiso de decir, yo quiero vivir la vida que Jesús diseñó para mí. Pero si quieren, no tienen que esperar hasta mañana a las 12. Lo pueden hacer hoy. Y quiero cerrar con una oración también invitándolos a esto. Papá, verte tu transitar acá en la tierra es maravilloso. Y maravilloso es una palabra que queda chica. Porque hacerte un bebé y haber muerto en la cruz parecen hasta historias de personas diferentes. Porque es simpático ver un bebé, porque nos enternece ver un bebé, pero no damos cuenta que esa ternura es la que tendríamos que tener por el bebé que 33 años después murió en la cruz. Señor, enseñanos a tener esa visión, ese pensamiento de entender cómo es tu vida y lo que vos querés para nuestra vida. Señor, yo te pido por cada uno de mis hermanos que está acá, con la decisión que vos le pusiste en el corazón, ellos puedan tener su Navidad espiritual hoy, en este preciso momento, Señor, que ellos puedan declarar que abandonan lo que tengan que abandonar, que empiezan lo que tienen que empezar y que se van a hacer cargo de aquello que se tienen que hacer cargo. Señor, yo te doy gracias porque es maravilloso abrir tu palabra. Es maravilloso abrir tu palabra porque está regada de amor y porque está regada de cosas buenísimas para nuestra vida. Y queremos tomar como propias estas palabras de Isaías, Señor, porque en verdad necesitamos cantarnos a tu luz, Señor. Necesitamos ponernos en acción sabiendo que vos estás con nosotros y que nos acompañás. Señor, gracias porque eso es un milagro del cual también nos olvidamos. Como también nos olvidamos de que hay gente que nos quiere enseñar, que nos quiere cuidar y que nos quiere amar. Señor, danos
la fortaleza espiritual que nos quite eso de ser humanos y de ser tan racionales cuando no nos dejamos enseñar, no nos dejamos amar y no nos dejamos cuidar. Sino que entendamos que dependemos del otro, porque dependemos del amor del otro, porque dependemos de tu amor. Y no es casualidad el que tenemos al lado, es el que pusiste vos. Y que no es casualidad el líder que tengo, es el que pusiste vos. Y que no son casualidad los pibes o las personas que tengo a cargo, son los que pusiste vos. Y yo tengo que ser Jesús con ellos, y ellos tienen que ser Jesús conmigo. Y yo tengo que amarlos y me tengo que dejar amar por ellos. ¿Sí? Qué maravilloso que es tu amor. Papá, que en esta mañana, Señor, posibles una semilla de amor en nuestro corazón. Esa semilla que nos lleva a darnos cuenta que existe una vida diferente, que no es un sueño, que no es un versículo escrito en una Biblia, sino que es la realidad de caminar con vos al lado. Y si alguno en esta noche tiene que renovar ese voto de tenerte a vos al lado, que lo pueda hacer espiritualmente en este momento, Señor, que vos nos acompañes y te pedimos que nos acompañes. Te pedimos que nos guíes y que nos guíes en las decisiones cotidianas, pero en las decisiones difíciles que a veces no te podemos ver. Señor, acompañanos, estate en nuestra vida, tomá el control de nuestra vida. Sé nuestro Dios, sé nuestro amo, sé nuestro dueño, porque eso es lo que necesitamos. No nos podemos dejar amar, cuidar ni enseñar por nadie si no lo hacemos por Dios. Danos, Señor, aquello que necesitamos. No nos cumpla los caprichos, danos lo que necesitamos. Papá, gracias porque abrir tu palabra es un privilegio. Porque leer lo que vos nos dejaste es maravilloso. Danos la capacidad de estar en la Biblia, de meternos en la Biblia. Señor, si acá los pibes no leen, que empiecen a leer. Si los grandes no leen, que empiecen a leer. Porque hay un montón de cosas por descubrir. Un montón de cosas buenísimas que de otra manera no vamos a tener sino yendo a vos. Señor, danos la capacidad de estar en ese lugar. Papá, gracias por todo esto que nos das, Señor. Gracias por nuestra vida, porque aunque parezca que en un montón de cosas somos fracasados, eso no es así. Porque vos sos el dueño de nuestra vida, vos sos el que nos protege, que nos cuida y nos da todas las cosas. Pero enseñanos a cómo transitar esto día a día. Papá, yo bendigo a este lugar, bendigo a esta gente, Señor, para que vos nos multipliques en tu amor, para que vos bendigas este lugar en tu amor, que la gente del barrio se dé cuenta que este es un lugar diferente. No por nosotros, sino por tu luz. Que ese brillar, ese nuevo amanecer de los que estamos acá, sea lo que esta gente importante que tenemos al lado, que son nuestros vecinos, empiecen a ver. No por nuestra música, no por nuestras palabras, sino por ese amanecer en nuestra vida, esa pasión en nuestro corazón que nos hace amarte de una manera diferente. Papá, bendito sea tu nombre y bendito sea tu presencia alrededor nuestro. Gracias por todo esto en el amado nombre de tu Hijo Jesús. Cosas importantes, las cosas de verdad son las más sencillas. Las cosas verdaderas son muy sencillas. Gracias, Ale. Yo me uno con todos mis hermanos a ese deseo tuyo de que tengamos un nuevo nacimiento en el corazón, una Navidad en el corazón que nos lleve a ser cada día más llenos del Espíritu de Dios. Porque ese Espíritu nos va a llevar a conocimiento mayor del Señor, a hacer las cosas como quiere la voluntad de Dios, a evitar las cosas que Dios no quiere que hagamos, a amarlo a Él cada vez más.
La conversión no la proporciona en la iglesia. La conversión es individual y nace en el corazón de cada uno. Pensemos en esto. Hubo una promesa en el Antiguo Testamento, en Jeremías, que Dios le promete al pueblo de Israel: yo les quitaré ese corazón de piedra y les pondré un corazón de carne. Y escribiré en él mi voluntad. Y ustedes me serán por pueblo, y yo seré para ustedes su Dios. Y esa promesa hecha ahí en el Antiguo Testamento se cumple con Jesucristo y con el Espíritu Santo que vino después que Jesús volvió a su trono. Tenemos eso acá adentro. Cada uno de nosotros tenemos el Espíritu de Dios. Echemos mano de eso para vivir como cristianos a tiempo completo, no cristianos de domingo, cristianos adorando cada minuto al Señor, viviendo como Dios quiere, como Dios le gusta, haciendo la voluntad de Dios en la tierra, dejándonos usar por Dios en esas obras que preparó de antemano para que anduviéramos en ello, como dijo Alejandro. Yo no puedo hablar del Espíritu Santo sin emocionarme. ¿Cómo le pasa a Alejandro también? ¿Por qué? ¿Porque soy un manejón? No. Porque es imposible estar en presencia de Dios sin conmoverse. Ojalá sintiéramos eso todo el tiempo. Significa que estamos en presencia de Dios. Y acá está el Señor, en medio nuestro. Gloria a Dios. Gloria a Jesucristo, que aceptó hacer la voluntad de Dios a pesar de lo que representaba para él el sufrimiento. Esto me imagino que es la mejor ofrenda que podemos hacer al Señor. Dejar nacer el Espíritu de Dios, renacer en nuestro corazón. Está escrito también que si nosotros que somos humanos, podemos dar cosas buenas a nuestros hijos, como el Señor, que es tan bueno, no nos dará el Espíritu Santo a aquellos que se lo pidamos. Pidámosle la llenura de su Espíritu, que nos va a llevar a toda verdad, al conocimiento de Él, y a hacer la voluntad de Él, y a tener un gozo que no se puede elegir. Bueno, vamos a alegrarnos más de ser hijos de Dios.